Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Te aijja óiye de 18 tarík, 4 mac 2025. Kessú hotábattára dekír, kessú lekábattára dekír, ar kessú hotábattára fúnir. Yíanottún añáttun ekkán afsús ekkán zahér goittó mone hoór. Tó báiyain, bidiyogán faille beggúne fúniba, faródde zodi óile, ar no faródde zodi óile honó bala zui nái. Hon hotá buli hoilé, aijja añára Rohingya koumor hálot din bodin borbadigán fúna zar de, gommán fúna no zar. Hon hálote? Onoráre añí ekkán mesal di, farar mazé, ekkán farar mazé 200 manúic asé, murubbi dóronor, nozuan asé dóro 200, 400. 400-or mazé zodi éçe zodi 400-or mazé buzónor hók sine de, nahók sine de, endilla milaiyóre, sóiyi hók alali manúic zodi 400-or mazé zodi 100 óile, fara yían ki hókdar óibo, naki fara yían oinno kiyáre cúcon goré de endilla fara óibo? Ottisar goré de endilla fara ói zaibo. Kiyá 300 endilla asé de tálla, 100-e honó ekkán kontrol gorí no faribó ítarare. Tó yíanottú añí bicí báfilam. Ehón Mog bagiye hoódde, ek fúça uddúa Ruáingga nái. Onorá gom gorí fúniyo. Añára Ruáingga báiyain de, añára zodi Ruáingga dabi gorídde zodi óile, onoráttu iín fúna foribó, iín saá foribó. Añára ek fúça uddúa Ruáingga nái hoódde. Bangladecór doin onsolor Cottogramor Bangali musolmane hoódde. Endilla goríyoré Moge loi faribó de. Ar Bangladece ziyán niki Min Aung Hlaing tará loiyóre 1,80,000 ziín niki repatriation goríbolla gosíbo de yían ekkán hotábattára hoiyé, cukti goijjé. Yían bilkúl ói no faribó. Añára Ruáingga buli hoiyóre ainto no diyum, aái no faribó. Moge hoódde. Moge Bangladecóre seçí diyóre hoiyé de. Te entún kessú kessú Bangladecór maincé yó buzí faijjé, Ruáingga koumoré kiliyar gorí hótom gorí zetodin no fare, etodin Mogor dil cánti no óibo. Tó Mogor dil cánti no óile, Ruáingga koumoré hótom goríbolla, gorí no faille dil cánti no óibo de. Tó añára ek kam gorí báiyain, Ruáingga koum beggún nize baze añára Bangali buli hoiyóre zaigói. Ítara zemon Bangali hoilé kúci óibo en hoór, baade ítara añáráre mari félok, Ruáingga koumoré hótom gorí félok. Eçé kessú kessú Ruáinggaró dil kúci óibo, ar Mogoró dil kúci óibo. Yían goillé behétor óibo báiyain. Añára yar bútor góli de giyói Arkanot, Bangladecór mazé no táki. Zar zar zaga mazé te te zai fari né sai, honó bitta zaigói. Hotá buzí faijjó né? Ar noóile endilla zodi no gólodde zodi óile, Ruáinggar nam haçi no faródde zodi óile, onoráttu Ruáinggar ham gorá foribó. Onoráttu Ruáinggar ham gorá foribó, añára onoráttu. Zodi Ruáingar ham honnán, Mok hodún asé, bidecóttu hodún ainné. Aññí onoráttu ekkán sual gorídde. Moge kiyólla 17 wán thon ma 14 wán thon loi féli faijjé, tinnán thon olla bóli bazi roiyé. Tinnán thon yián zodi, íin zodi ítara zodi eçe théng di faijjé hoilé ki Moge ekkán dikelar gorí dibo, oinno noiya ekkán kanun loiyóre. Íin tinnán thon kiyólla ítara théng di no faredde, théng no dedde? Onorá hoi faro né? Onorá buzí faro né aijjó foijjonto? Añára onoráttu iín nái. Suala. E tinnán thon íin amar no zadde icca gorí. Mok. Maza hále tinnán thon íin raikké dé military. Uún beggún military diyé dé. Larái gorí loiyé dé no. Mogottu endilla héçam nai dé. Military loiyóre, larái goríyore, thon íin kobza goríbolla. Onoráre barbar hoóir. Mok ar de Borma ek. Honó hálot ma tará larái gorédde no. Tará honó hálot mazé larái gorédde no. Toi larái no goríyore tará 14 wán thon zodi loi faijjé hoilé, óre military hókumot, yián hókumot kiyólla óiye? Yián izara hókumot néki? Izara hókumot no. Onorá ehón Ruáingga koum beggúne ek óiyore ude, ek sáttalla ek óiyore. Tuáñra sáf gorí ARSA re hótom gorí felaiyó. Ziín néki Ruáingga koumor bútore oinno oinno faáthi ókkole ene faáthir nam di diyóre Bangladecór mazé dhahaiti gorór, sur gorór, sóntaraci gorór. Iíne sáf gorí ARSA r manúic hótom gorí felaiyó. Ude ek sáttalla tuáñra ettefak ó. Ek sáttalla ettefak óiyore, ek sáttalla zodi miliyóre tuáñra, yá ARSA r hoillar bútore góli, tuáñra ek sátta larái gorí só, ek sáttaye Arkan hótom óibo, Arkanoré loiyó óibo. Ek sáttar bútore Arkan loiyó óibo. Toi loiyó óile mottor Bormaye ki goríyore aiyé dé, hondilla gorí aiyé dé, yar baade buzí faribá. Mogoré hótom gorá cúru goillé mottor. Mog zehón tin barat gorí dui barat zehón hótom ói zaibói. Uitará 14, hoówan thon loiyé kobza goijjé hoór, 14 wán. Onorá ude beci no, sóuwan thon kobza gorí só. Honnán honnán? Mongdu, Busidong, Rasidong, Aikkaf, Poktumuni, indi indi hoókkánoré tuáñra endilla gorí giya gorí só. Bormar hókumote hondilla gorí aiyé dé. Raciyaye, Cinaye Bormare hondilla hondilla ziníc ókkol diyé dé. Hondilla zet filin loiyóre, hondilla thrang loiyóre, Ruáingga koum loiyóre larái goríbolla aibó dé. Muúmikká zaito dibo, honó hálotot zaito no dibo. Ficí felaibo, ficí felaibolla aibó. Toi yá, onorá Moge loiyé, Moge loiyé, Moge loiyé, iín ki? Moge kobza goijjé, Moge kobza goijjé, Moge ki kobza goijjé dé? Moge kobza goijjé dé no. Ruáingga koumor nam faitte ICJ mazé dikelar óiye dé, jinosaid goijjé. Bormar hókumote kessú gorí no farer. Mog iínoré lagai di. Ítara thon loiyé loiyé hoiyóre. Iín ekkán plan gem kéladde añára Ruáingga koumoré loiyóre. Óine? Yá arekkán cúru goijjé Moge. Yiántun hoddin age ziín niki Mog bagi sairjon dóri loi giyói ARSA ye, étolla Busidongor mazé zulúm ottisar beci gorédde. ARSA gún no za, ARSA gún no za, ARSA ttu gúm nai sógot. Añára Ruáingga koumottú ekkán buzá foribó dé, añára fiçaiyó, añáráttu fiçaiyó há foribó, añáráttu maraiyó foribó, añáráttu moraiyó foribó, maraiyó foribó. Honó ekkán decór mazé azadi loité, nizor decór hók yían loité, hámaka mora de mara táa foribó. Toi yá añára Rohingya koumottún aññí bou ikkár ikkár gín nohoóidde. Mog bagiye Bangladecóre señçí diyé, Mog bagiye modot mager uottún, mukórottún, bútore Rohingya koumoré hótom gorér. Toi Bangladece arí faitte modot dibollá toiyari. Mogoré, Rohingya koumoré no, Mogoré modot dibollá toiyari. 45 right hoódde íbaye, e goru sudar, giya íne, e Mogolla ham gorédde tolla. Ar 45 right e ham gorér Mogolla, e oiya noiya tuli dórer, íba uggwá dhoóñr midiya hísafe, nam gorá midiya hísafe. Ziín niki dec bidecor mazé dhoóñr dhoóñr giya ókkol asé, ítara loiyóre zodi boi faille mottor, boiyóre mocora gorí faille mottor, mocora loiyóre zodi ham óile mottor, Bangladece modot doiya Mogoré, Rohingya koumoré hótom goríbolla. Halotottú buzá giyé dé. Mogor Bangladecottú yián ekkán monot raá foittó dé, ekkán hotá monot rakíle modot nodibó. Zodi nodhoraiyóre din bodin, sáttaye ekkán, dui sáttaye ekkán, dui sáttaye 10 zon, ek sáttaye 10 zon, endila endila Bangladecor am pablik ókkol Moge dóri dóri doriyat tuli aner. Yián zodi Bangladecor hókumotottún ek zorabot zodi pablikor zodi rahámot zodi asé dé zodi óile, Bangladece modot bilkúl nodibó Mogoré ar de Bormare. Rohingya koumoré modot gorí Arkanoré, Arkanor masala yiánoré tuli aní dibó. Toi yían yó aññí hás gorí Bangladecoré kiliyar gorí etek gorí diyar no. Ar Bangladecor hókumot, Bangladecor focacon, onoráttu aré añára nobuzíyum. Onoráttu yián buzá foribó dé, onorá decór pablik, zonogon hoó diba, zonogone, zonogon gune hókumot boni fare dé. Zonogon táile hókumot boni fare dé. Tóile zonogon, e Bangladece, Bangladecottún doriya ma mas maitto lamer dé, en tuddúa zaiyóre dóri dóri loi aner dé Moge. Mogor pawar, Moge pawar hontú faiyé dé. Onorá ekkán ham goijjíla diya, ARSA ye baijjaiyóre zehón tétala gorí feler, bordac gorí nofarer. Rohingya koume zehón baijjaiyóre tétala gorér, e thaim ma duñri Bangladecor uzu farai goi diya. Mog hodún, militeri hodún. Yá onorá ór ór ma zamai giyé fán gorí óre goilla diya, íin fargarai diyó dé. Ór ór ma zamai giyé fán gorí, ador gorí, háwai labai, endilla gorí óre fargarai diyó dé. Izzot goijjó dé. Yíanottú onorár kual fári giyói. Yá endilla, ítara hodin beiman. Añára Rohingya musolman hodin ódode imandar. Añárar ude sówa manúic giyé dé. Sówa manúic giyé dé. Íinoré, íinottú fásfut lagedde yíanolla bóli aziya ettór enzam féñza ókkol duniyar muúntu abbar dol óiyoré boóri. Féñza ekkán bazíle yíanot baza, yíanot baza, yíanot baza, sor bóri zagói. Tóile sor bóra boódde onorá añáráre. Aññí zeddúr buzír, onorá zeddúr néki goijjó, ekkiní gorí féñza bazái diyóre, yíanot baza, yíanot baza, bazáiyoré sor bóredde. Pawar yían onoráttu faiyé dé. Onorá añáráre goríyoré zehón ekkána gorí cáhos óigiyoi, bol faiyé, ítara ehón onoráre goittóu dó kiyá nogorér? Onorá yían zano né? Onorá yó hókumot. Yían ekkán dec, Bangladec. Yíanot asé séna, fóuji. Yían honó Kessú sára noó de noó. Aziya endilla ekkán decór mazé, endilla ekkán decóre húmki don hoódde bicí tough befar. Añára onorár decór en hoiyóre loón, onoráttu mani luwa foribó. Tóile endilla óile onoráre yar age yó hoiyí, añára onorár decór noó, añára Bangali yó noó, añára Arkanor Ruáingga musolman, onorá entún fethun del dali fura di félo. Moge éçe asé de fura di félo. Baade onorár dil kiliyar gorí cánti dibi. Bangladecór adde e Mogor, Bormar, inor kiliyar gorí dil cánti dibi. Yar baade ek sátta, Ruáingga zehón Arkanottú hótom ói zaiboi, ek sátta baade hoi faribá. Añára ziyánore bukot loi táikki Bangladecóre, e Bangladec abbar hondilla ói zaiboi, yían hoi faribá. Baade Yahudi Nosaraye sairó dhahottún ki goitté saibó de, añáráre goitté nobáfer, onoráre goitté ek zora foródde nobáfer. Toi yíanolla bóli onorá beggún báfi soó, ehóno thaim asé. Ehóno onorá kessú honó inor disisenor mazé no zo, aijjó disisen in no loiyó, onorá eddúrot uddúa thaim asé, onorá Ruáingga koumoré sáat do. Ar Ruáingga koumottú fast-food molona dosona, yíanor rifot, yíanor kes, yíanor kes, íin tuwódde, íin beggún félai diyóre. Íin beggún félai di, onorá yó zat musolman, añára yó onorár zat musolman. Ek kolma, ek bái. Tóile yíanoré sinta gorí, ehónor thaimor mazé añáráre onoráttun endilla gorí sáat diya foribó. Añárar hóde Ruáingga koumor nam diyóre ar kessú Mogor fuaindor hotábattára dóri, Mogor fuaindor thiañ foicá loiyóre onorá besa kina no zaiyó, bazi ókkol, Allar waste. Onorár dec, onoráttu zodi zendilla niki ador muhábbot lager, añáráttuno añárár dec, añáráttu muhábbot lager. Añára Bangali noóiyum, Bangladecór noóiyum. Kiyá? Onorár yián zaga cóñço. Añára Bangladecór musolman noóiyum de tolla, añára Ruáingga musolman óiyum de tolla, añára onoráre rikuwec yián gorí diyé, añára zodi, añára yó zodi tuáñrar eriya zodi óile, Bangladec óiye de ettirín zaga, yían ammá no kulaibó. Yá añctú áitta faiyé de zaga, 10 hát faiyé de, óre bacá bañdí diyé de, kemp bañdí diyé de, éçe 4 hát uddá no faibó. Ruáingga koum beggún zodi onoráttu zodi faisala, onorár e Mogor Bormar faisala mozin zodi onorá zodi inde mani luwa foredde zodi óile, onorá dhorailé ri, onorá taráre dhorailé hámaká mani loiba no ni? Te onorá zodi mani loódde zodi óile, éçe 4 hát uddá no faibó zaga táibolla. Toi yíanolla bóli, añára Bangladecór musolman no, añára Ruáingga musolman. Añáráre onoráttu sáat diya foribó. Añára Bangladecóttun sáat magidde, modot magidde. Añárar decólla añárattun endilla ador muhábbot asé de tolla. Onorá ziín niki Bangladecór mazé Ruáingga koumor nam diyóre, thiañ foicá loiyóre, ID card ókkol banai diyó, decór nationality banai diyó, ar íinoré abar cóntarac banai diyó, abar íinoré hátiyar tuli diyó, abar íinoré fil diyó. Thenil loibolla, beggúnoré dhahaiti goríbolla, hondilla gorí dhahaiti gorí faribó, ar hondilla gorí manúicoré kotol gorí faribó, endilla goríbolla, íinoré, ziínoré niki dui lombor nationality diyóre, dui lombor nagorita banaiyó, íinoré fil di, hátiyar di, hána di, zaga di, endilla goríyoré raikkó. Ar íinoré dua onorá kiliyar gorí Bangladecóttu dui dai nelai diyóre Arkanor zobin amá fargar do. Acá gorí de añí onoráttu Bangladecóttun yíanor ekkán rikuwec beci gorí. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar monto noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share gorí.